Dus, e Bijbel ta bisa, esnan ku bai sklabitut ku barku, manera e Bijbel ta indiká, ta israelita. Dus nan ta e 12 tribunan di Israel. Ta bai den e buki di Deuteronomio 28, versíkulo, bo ta kuma na ingles? Ok, Deuteronomio 28, verse 15. Wak ki nos a, kiko nos no a hasi. This is the book of Deuteronomy, chapter 28, verse 15. But it shall come to pass. E lo pasa den futuro, e no a pasa ainda, pero Moises ta avisá nos, right? If thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God. Si bo no stende i hasi tur kos ku e Beibel ta bisa, hasi e stèm di Señor bo Dios, nos Dios, di Dios di dos tribunan di Israel, sigui bai. To observe to do all his commandments. Pa hasi tur su mandamentunan. Pa esnan ku ta tende mi, wak ta ken nos ta segun Skritura. And his statutes. Tur su statutonan. Which I command thee this day, then all these curses shall come upon thee. Tur e maldishonnan ku lo bini riba nos i alkansá nos. Tur e maldishonnan ku ta para kinan riba e bòrchi i nan a alkansá nos. Pasobra tambe hopi kos a pasa ku nos i nos a haña religion ku nunka nos no ta tin. Dios nunka no a duna religion, pero ta un maldishon e ta ku el a bini riba nos. I awe nos ta kana pèrdí, so nos no konosé nos mes, nos no konosé nos pasado, nos ta kana den futuro pèrdí. And overtake thee. Dus ta p'esei manera manera bisa, e lo pasa riba nos. Versíkulo 68, wak e ta bisa. This is the book of Deuteronomy chapter 28 verse 68. Dus niun hende no sa, hopi hopi no sa ku e Beibel ta indiká ku sklabitut ku barku ta pará den Beibel. And the Lord shall bring thee into Egypt again. Dus ken? And the Lord, e di, Señor Dios, Señor nos Dios lo hasié ku nos. Pakiko? Nos a kibra ku e mandamentunan. Nos a hasi delaster un kos. Un kos nos a kibra. Esei tur nan tambe. Nos a ke tende. I te dia awe nos ta hasi kos malu. Wak e bisa, ripiti again. And the Lord shall bring thee into Egypt again with ships. Dus Señor Dios lo hiba nos den barku na na Egipto. Pero ki ta e nifikashon di Egipto? Esei nos ta bai den buki di Deuteronomio 20, Éxodo 20 versíkulo 2. This is the book of Exodus chapter 20 verse 2. E Bijbel ta manera un dikshonario. E ta splika bo tur e palabra. Esei nos ta bai mustra bo ki ta nifikashon di Egipto. I am the Lord thy God. Wak e di, Ami ta Señor Bo Dios, no tur hende su Dios, bo Dios. Asina e Bijbel ta bisa. Antiano bo ta? Antiano bo ta? Su ke pech kora, pech kora, antiano bo ta? Antiano bo ta? Yu Kòrsou bo ta? Ki ta e nifikashon di Kòrsou? Si, ki ta e nifikashon di Kòrsou? No, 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 wak, wak, bin, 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 bo por a bin un ratu? Bo por a bin un ratu? Bo por a bin un ratu? So kòrda bo semper ta gaya nos. A yega dia pa nos lanta pa e soño anto pa nos sa e bèrdat. I e bèrdat, e Bèblia bisa, e bèrdat aki lo hasi nos liber. So pakiko nos ta bai den sklabitut? Ken nos ta? Ken nos antepasado ta? Ken nos ta di bèrdat? Ta loke nan a bisa nos? Ken e gai ki ta? Ken gai, ken a bisa ke gai ki ta? Ken ken a bisa gai ki ta? E gai ki, e gai ki. Pero awor, esei ta loke nan a bisa nos. Bo por prueba esei? Pasobra si nan a bisa bo, nan a laga bo mira tambe. Pasobra e ta para den Bijbel, e kon e aparensia di Cristo ta. Bo ta koba na ingles tiki? Of bo kere na papiamentu? Bo kere mas na papiamentu? Ok, di skucha esaki so, e e e Cristo, ha? Nos ta bai den buki di Juan shete, 38, pa wak. So hende ta bisa, e por ta kiko loku ta? Pero e Bijbel, wak ki Bijbel ta bisa. This is the book of John, chapter 7, verse 38. Kon nos mester kere den Kristu? Manera nos ke òf manera Beibel ta bisa? Òf manera Kristu di ku nos kere den mi? Kon? He that believeth on me. Esun ku kere den mi, kon? Kon mi tin kere den dje? As the scripture hath said. Manera e Skritura ta bisa. Awor laga soa ki Skritura ta bisa. Revelashon unu 14. Awor, e ta para asina e skibí, Kere den mi di manera ta skribí, no di un otro manera. Laga nos wak e gai aki. Laga nos wak ku e ta esun. Semper nan gaña nos. Awor, si nan gaña bo di Kristu, nan gaña bo di tur kos na mundu. Wak e Bijbel ta bisa. Revelashon unu 14. This is the book of Revelation, chapter 1. verse 14. Pasobra ku ta tende ta komo den papiamentu, awe nos ta revelá e koló di Kristu, pasobra bo mester kere den dje manera ta skibí. His head and his hairs were white like wool. Su kabes, su tur kabei riba su kabes i su barba ta e tekstura ta lana. Ken na mundu tin tekstura di lana riba su kabes? Ki tipo di nashon? E gai aki, e gai aki no tin lana riba su kabes. Ken si? Abo. E, bou di su kabei, bou di e kopu tin ei. Bo riba bay bo tin lana, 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 lana. Ta ken ke men? E supuesto ne negernan, hende color scur. No e guy ki strike un caba. Despues di tres strike e ta out. Wak sigui bisa. His hair and his head were white like wool. Color blanco, textura, wol cu ta afro. Sigui bay. As snow. White as snow. And his eyes Were as a flame of fire. Pakiko flame of fire? So na bebe biña, o e prome milagro a hasi, kabe awa den biña, bebe biña, wowo ta bira kora, toh? Sigui bai. This is the book of Genesis, chapter 49, verse 12. No, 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 go back. Revelation 1, verse 15. This is the book of Revelation, chapter 1, verse 15. Bo kita bo kèts, bo pia, ta koló bo, be koló bo man, bo brasa i bo kara, toh? E no ta blanku. Ok, wak e bisa. And his feet. His feet, awor ta bisa. Like unto fine brass. Koló di brons, koló di brons. Ki koló ta brons? Maron, toh? Maron. Pero wak kon skur. Abo ta koló e brons. Abo ta koló e brons. Koló e brons, brons. As if they were burned in a furnace. Manera ta kima den forno. Kiko ta bo kima den forno? Ke men hòmber pretu ta. E kai di brons di Kristu. Tres trai kaba. E ta Bijbel ta bisa así. E ta e bestia, e demoño gai ki ta. Cesar e Borgia ta su nomber. El a rape su ruman we. El a mata su ruman. Homosexual e ta. E ta para masha grandi na Brasil. Ta p'esei Lex a dal den dje. Kor be? Dus no, Lex a dal den dje. Si e ta puro, Lex ta dal den dje. Komprende? Tur e konan ku ta pasa na mundu pa pakiko? So nos ta keda sigui hasi tur e konan aki. Adorá dios falsu. E promé mandamentu. No adorá niun otro dios ku ta ami. Nos tin mag hasié, pero kada bia nos ta kibr'é. Pasobra hende bisa ku mi ta kristian, mi tin otro denominashon. Pero pakiko nos ta haña e denominashonnan? Ki ora nos ta haña e denominashonnan? Bai den buki di Deuteronomio 28, versíkulo 15. Wak ki nos a hasi malu. Ora nos hasi, nos haña aviso promé ku a pasa. Moisés a duna nos via di via di Dios. Pasobra nos ta ki tene Dios papia. Tur kos tabata sakudí ora Dios ta papia. Ta bisa di no, laga Moisés papia. Wak e ta bisa. This is the book of Deuteronomy chapter 28 verse 15, But it shall come to pass. E lo pasa den futuro. If thou wilt not hearken unto. Si bo no skucha na mi stèm, bo no hasi mi lei, statuto i ordenansa ku bo duna bo, ami ku ta bo Dios, no tur resto dios, ami ku ta bo Dios, e Dios di e israelitanan, e diesdos tribunan so. Sigui bai. Unto the voice of the Lord thy God. Kita e stèm, kita e voice. To observe to do all his commandments. E lei, statuto i ordenansanan, esei ta e voice. Sigui bai. And his statutes. Tur su statutonan, sigui bai. Which I command thee this day. Tur kos ku mi a komandá bo. That all these curses shall come upon thee and overtake thee. Tur e maldishonnan aki lo bini riba bo i alkansá bo. Kua di nan? 64, 64. Wak kiko ta un maldishon pa nos mes falta. Nos a kibra de laster mandamentu. Wak e ta bisa. Verse 46. Si bo puntra bo mes, Pakiko bo bai sklabitut? Pasobra aba bai. Pasobra nos a keda regenerá, aba bai, aba bai, nos tur a bai. Nos a keda regenerá, nos a bin bèk. I ora nos tende e bèrdat. And they shall be upon thee for a sign. Aha, no, 64, 64. Wak ke ta bisa? Seis, kuater. This is the book of Bon, paso Deuteronomy. bo ta mira tur e señalnan, maravianan. Bo ta mira na nos ku nos ta maldishoná. Nos ta e israelita. 64. And the Lord shall scatter thee among all people. Nos ta wòrdu partí den kuaske den mundu. E molukker tambe nos hendenan. Nos ta partí na China, nos ta partí na Hapon, nos ta partí na Irak, tur Turkia, tur kaminda nos ta partí. West Afrika, Oost Afrika, Zuid Afrika, Karibe, e gran parti. Ta na Nort Sentral ku Sur Amerika. E mata gran parti. Esei no ta tur, pasobra bo no por konta nos. Ta p'esei Dios a bisa, Nunka no numerá nos. Un lei ta, no numerá nos. A no tin senso. Kada bes ta hasi senso. Bo tin baki numerá nos. Wak e bisa, 64. From the one end of the earth even unto the other. Despues di un punto te na otro punto. Nos ta parti di kuashi den mundu. Pakiko? And there. Einan, ora nos baha for dje barko, kilo pasa ku nos? Thou shalt serve other Nos ta gods. sirbi otro dios, manera demoño aki, Cesar Boshe, te dia awe nos sirbié. Which neither no thou Lasu, lasu. nor thy father have known. Nos, nos tatanan no ta konosé. Ki diosnan ta? Even wood and stone. Hasta palo i piedra. Piedra ta e musulmannan i krus ta e kristianismo. Nos no a ekoi. Bo ta feita bo barba? So awor ke bo sa ku bo ta un israelita segun loke mi a konta bo, tòg? Sí, sí, mi ta feita mi barba. Bo ta feita bo barba. Awor bo tata, parti bo tata parti parti tata. A su bes negra of injan? Mi tata ta neger. Gay. Pakiko ta importante pa sa? Yo lo ta di tribu di Benjamin, parti Caribe. Si bo ta parti Indian, Asher. Ta pasei bo mester sa ken bo ta, ya. E ora tambe lo bo sa tambe, mi ta kanando na drechi, mi ta hasi loke Dios ke, mi ta loke ta agrada Dios. Pasobra e leinan, statutonan e ordenansanan, pa ken nan ta? E israelitanan so. I abo tur israelita. Ta pasei bo puntra bo, Ke signifikashon di Kòrsou? Kòrsou ta di kurason, pero esei ta loke nan yama nos, e portugues. E pais yama Curacote, e pais cu ta cura. Nan dicon no bisa be coy? Dicon no bisa be conai? Nos ta papia hebreo. Dicon no bisa be coy? Nos ta bay den buki di Lazo, Lazo. Loke bo ta feita. Leviticus 21 verse 5. This is the book of Leviticus chapter 21 verse 5. They shall not bring baldness upon their head. Bo tin mag di feita bo bo kabei chino chino manera Michael Jordan. Ta un piká ku ta. Pa nos ta piká. E otro nashonnan por hasi kiko nan ke ku nan ku nan ku nan ke hasi. Pero bo tin 18 nashon na mundu. E preti wowo ta Israel. 12 tribu. E otronan por hasi loke nan ke. Wak kiko mas bo tin mag di hasi? Neither shall they shave off the corners of their beards. Bo konosé koi, pero bo ta sa ku ta bo. Bo tin baki feita e hukinan di bo barba. What is a nation? Nation is family. Nation is community. Nation is men leading by example. Nation is women's support. Nation is children with role models.